Suasana di kota santri sungguh senangkan hati. Hai teman-teman, ini aku lagi di Semarang Kota, khususnya Semarang Kota. Hai, salam menyapa, halo guys. Begitu cantiknya malam di Semarang Kota hari ini ya guys ya. Kita lihat ini. Padahal suasananya ini habis hujan ya, itu sangat seger banget jalannya, apalagi bau aspal yang kena air, enak banget. Thanks for watching, see you, bye bye, love you.